Sinembargo, e polítikonan di Boneiru no a sigui follow e premisa ei i nos a keda den e sistema i bo ta mira awe a bin diferente gobièrnu, gobièrnu a kai, gobièrnu a lanta i delaste aki a bin un gobièrnu tiki mas stabil ku a sinta kuater aña e koalishon ku tin aktual, pero e núkleo di e gobièrnunan ta ku e malkontentu grandi ta ku e pueblo ta sintié engañá. E no a haña loke a primintié. Ke bo a trese dilanti ta e realidat. E ta un tres preokupashon grandi ta biba na Boneiru oki. Unu ta e identidat ku manera bo ta bisa ku e ta pèrdè, e boneriano ta pèrdí, e ta sinti ku tur loke tin riba e isla no ta di dje mas, e ta den funshonnan, tur funshonnan haltu e no por okupá, henter su su manera di biba ta kambia, e tin hopi iritashon. E Boneiru a krese asina tantu ku e boneriano a pèrdè su mes kompletamente ku ta e hulandes ta dominá. Dus esei ta un di e preokupashonnan grandi. E di dos preokupashon ta e pobresa grandi ku no por solushoná pa kaba. Sindikalismo a bringa duru, nos a subi kaya, pero ainda e no ta e no ta e no ta kla. I di tres, manera bo ta bisa korektamente, Ki ora ku bo aserká un polítiko ku problemanan ku ta tuma lugá riba e isla, den salubridat, den enseñansa, you name it, e ta bisa bo nos man ta mará pasobra ta Hulanda. Anto e kambio ei bo ta sinti ku e pueblo ta grita. E ta grita, Tende, bisti bo karson, nos ke keda ku laso ku Hulanda, pero nos ke e rèspèt komo Boneiru i e boneriano pa e Stuur e auto, stuur e destino. Ku mi falta gasolin? Sí. Ku mi mester sèn pa pone gasolin di auto? Sí. Pero tras di e stuurwiel tambe tin ku sinta. Mi ta bafa e auto ta duna hulandes e stuurwiel pasobra e ta hiba mi un kaminda ku ami ke bai. Anto e kambio ta gritando, tin un bos den silensio enorme ta grita. E punto kardinal mañan ta kon e pueblo ta bai realisá e kambio. Mi ta kere ku e gobernashon ku ta sinta aktual lo haña sla. Kon grandi e sla ta? Ku nan lo no por sigui den e koalishon ku nan tin aktual, ku mester forma otro koalishon, mi no por midié den e momento aki pasobra Boneiru tin un un fenómeno ku a bien seka. Lòs for dje boneriano original, tin un grupo grandi di imigrante biba akinan. Ku asta mi ta kere ku e grupo di imigrante ku ta bai vota mañan ta mas grandi i mas tantu ku e grupo di e boneriano lokal. I nan ta vota hopi bia, e grupo di imigrante i foral hulandes europeo, no ta vota pa bandera, pa kampaña, pa bochincha, nan ta vota pa kontenido. Dus ki kontenido di programa e partidonan ta ofresé nan pa konvensé nan bin serka nan. Anto eiden mi ta kere ku lo bai tin e E bisa definishon ta kua partido lo haña mayoria, ku ta ku e lo haña mayoria apsoluto, mi ta duda ku tin un partido lo haña mayoria apsoluto, esun ku lo haña mayoria i ki sorto di koalishon lo bai forma.